Hello tout le monde, alors aujourd'hui on est dans un camping à Ouarzazate, un camping où on a payé 85 dinars pour la nuit, avec l'électricité c'est plus cher, ça doit être 120 je crois. Voilà, il y a pas mal d'emplacements, il y a l'eau propre, l'eau grise, eau noire, l'électricité en supplément, un bloc sanitaire qui est pas top mais voilà ça fait l'affaire. Franchement l'accueil est plutôt sympa. Du coup, voilà, on vous le conseille.